ต้นไม้บ้านเราแต่ว่า ต้องตัดไปไว้บ้านตรงข้าม Yeah, it puts it into there and it. Okay, they get in the truck. Wow. Oh yeah, okay. I didn't see it coming into the truck above. Yeah. Bit like the harvester in the farm. เออ What it does with the ตัดกิ่งไม้ not เส as ร็จแล้วก็ clever because that separates off the grain from the เออ rubbish. ตัดให้มัน But this just ตัดให้มันปน chucks it all into the van. นี่ต้นไม้ตรงกลางหายไปแล้ว